titiang duaning I Dolar ngantosang titiang. Benar. Inggih, yén asapunika ledang ring sareng sami ibu-ibu PKK, sedereng tiang ke dalem puri bin jebos ngukutung nggih. Majanji. Apa nak ngeling tu nak mata bos ya, nyong jang bungut bos ya. Sing ada ganjel nih. Ih, burung cang. Barang bungut sih. Udah aja. Nggih. Cara kuluk packing. Ini model di bungut bawon nih. Menang nih, Dwagung menang. Truk, truk. Tak, tak, tak nih. Menang nih, menang. Cek. Iya. Hei. Ikin, ikin, ikin. Aduh ya. Ikin. Bangke jangan stroke. Langsung kumpul, kumpul. Bin tekul ngecas sapi bin sih. Eh, tas biasa. Nah, kemudian tuh bakat lantang, mapan ni leber suba mulih. Sing kita beli. Oke. Sawakina niki kene. Nah, kemudian ya suba gina nih, dadi bagian Betara Sakti, tukang suling nu si Ingardina yang. Oh, nih, nih, mari teko nih, ngabas suling nih. Weh, weh, weh. Dong, nak ngecas tukang suling nih. Hah? Sing tukang suling. Weh, ah. Oh, suling tuh, udah nih, ya. Balik sana di. Oh, balik. Oh, nah. Ingat ya, subscribe lah. Yen. Nah, YouTube ya. Oh, nah. Nah. Oh, nah, cara ngorto ja Iwan. Nak ngecas sapi. Ya, gina nih, raga dadi pengayah aja dua, sih kita beli. Bener. Ada luh, ada muani. Bener. Yan, yan dadi nak luh demen ati, apa buin cara jani ngatur ngayah dini yadnya mamargi. Weh, uli kudang bulan punya yaga. Demen engké doang beli dini luh. Ya, apa sih, raga? Mana nih madan melajah? Melajah. Ih, melajah liu. Udah tuh. Melajah makan timpal. Nah, satu orang ayah. Melajah tuh liu. Melajah. Melajah maja jahitan. Nah. Ingat yang ken pesan dadong pidan. Ken tuh. Halo, halo. Abang nawang gawen alo. Yan suara darmaning dadi nak luh mula seken ada nawang gagain nak luh. Miwah maja jahitan. Miwah maja jahitan. Mara pesu suling. Manué sareng ringgit. Maja jahitan tuah dua. Wes aja ngeringit. Angga tuhu nyorohang banten pang tawang. Pang tawang nyorohang ané kéngkén pada nyoroh banten. Nah, emansipasi jani gumi suba maju. Maksudnya? Ah, ibu-ibu demen ngaé banten ulian apa doang beli? Ulian apa? Iya, jani suba viral ngaé gebogan pangenah di TikTok. Oke. Bila perlu konyang pang patuh apelné, apemné konyang pang patuh. Pelih tuh, sing pelih. Men? Itulah karya seni budaya Bali kita, taksunya Bali. Nah, anak berkreasi. Ah, nah. Gak perlu tuh, anak. Pang sing ngenang lima payas kan agak di TikTok, ah. Banding ngaé banten sing kasedeng, orang bes nyak udiang-udiang. Ewah, ewah, ewah. Ih, Ratu, Bu Nuri, Bu Nuri. Oh, cara jani sing bisa ngaé banten, ayo. Ayo, engkén. Ayo. Di YouTube ada. Oh, tutorial. Tutorial nih. Angkal pesan aja dadong, ning, ning. Melajah nyén raga, nyén nunu bajang. Ada bisa melajah gitu? Iya, jelas. Oh, yang ada senak sugih, eh. Bener. Ada ndak senak lacur, tas, eh? Oh. Sing idang beli banten, sing lapis, awal lacur. Ada jang pedih nih, jang beli, pang beli, oh, pang beli ngerti menghargai wan. Engkén macelos nyonyo nih. Mara nu kéné Nuri ngeta. Di leber ada nih. Eh, tawang beli. Bener. Makané. Dini raga emansipasi wanita perlu. Tuh, yuk, kéto, raga kalah suara nih, liunan ibu-ibu, jadi pengayah muani nih. Pengayah muani. Ah, pengayah muani ada. Nyén. Pedro. Ih, Pedro mai. Nah, ayah masih ya? Ayah. Ngidang ya, ayah? Ngidang ada sih. Ah, ibu-ibu orang ngau, oh, orang nyak Pedro pesu. Ibu-ibu kau koné Pedro koné. Ini Ratu. Ini Ratu. Iya, iya. Mau ini beda, beda. Eh, eh. Keras mau, Bu, ya, sing keras, sing nyak pesu, Pedro. Nah, yang kita tak ada apa beli. Agak ganjangan. Inggih, panjak Betara Sakti riki ring jagat Darma Sadu Bandung. Minabta wénten penonton sané jagi pacang mapamit. Durusang sayagang kuangi kadagingin asap. Duaning watangan duéné sampun majujuk. Nggih, nggih. Tak, tak, ting, ting. Inggih, nawegang ring semeton, wewidangan jagat Bandung. Sapasira sané madrebé, selayu sekaran, ngiring watangané bakta mriki ring kalangané. Mangda becik antuka ring Sang Pinandita mapakira. Durus. Yo, banjar sing teka. Tumbén ada bangké langsung mapangarah. Bangké pangarah kan? Ini timpal. Kebetulan timpalé latihan angklung, bangkéné pesu. Artinya gladi awan mani ya. Kénkén ngomong lah. Sing di timpalé kan magambar angklung. Gambar angklung? Oh, nak sesuai penabuh, jangan timpal, jangan dueg-dueg nih. Timpal ci. Oh, dueg-dueg magambar. Jangan mengakui. Wih, apa ya pesu sesuai dengan kita gambaran. Apa ya pesu? Oh, cara cang ada pesu. Apa ya, apa cang pesu. Iya, pesu. Dang ning ning nang nang ning nang lo pesu. Tawang beda pesu kita tak boleh. Nying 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 nying. Tak tung tak tung pung sor. Angklung. Ah. Panitiané ngundang mai apa alih? Prembon. Prembon. Ah. Yén prembon itu misi bangké. Ah, prembon sing misi bangké, cuman prembon jani misi calon bangké. Oh, prembon jani calon bangké. Ah. Do misi calon, Bén. Maaf ya. Ana tukang rekam. Saya berbicara di sini. Ana ngerekam, besok di-share. Jangan ngerekam bangké. Kalau salah kata-kata saya, tolong miliki bersama. Ana nge-share di mana-mana pun HP, tapi jelek. Saya yang nerima, maaf. PKB tidak tampil. Tang berbicara apa adanya. Sing nak bumbu mau, Gus. Hah? Adi sing ajak oh ditu karena di PKB sing misi bangké. Bukan sing misi bangké, sing ajak kok. Itu ada aneh, lanang istri sudah tahu apa sih ciri khas Petro. Berbicara di depan publik boleh. Jangan menjegal secara manis cantik mainannya. Masyarakat Mendung, laki perempuan, lanang istri semuanya masih tetap menunggu penampilan legend. Ya, apa gamelan lu pesuang? Gamelan angklung, bangké, bangké nyen ci. Berarti Anda tidak senang dengan orang tua. Eh, Anda, kenapa? Kuliahnya blau, pinter Anda, saya akui. Anda tamatan ASTI, Kokar, ISI, boleh. Tapi sesuaikan dengan postur orang. Baru orang tua ngelek-lek angklung nggak? Penabuh bangsat itu. Sing mula akui mula penggemar Petruk liu. Mara pesu kan, weh. Sing weh ora. Man? Mara pesu uling joh mula weh. Ya. Sebenarnya di jalan kepoen sing weh ora. Mana, mana? Weh, bangké. Dengan bangké. Bangké. Oh. Panitia dini di pura, boleh ngundang bangké. Ampura ring panitia, bénjang pungkur rereh Calonarang ring Bangli. Oh. Lanten wénten bangké ring manuk, né angon bangké. Woi. Péh. Nyén sing nawang bangké, PKB, Pesta Kesenian Bangké. Pesta Kesenian Bangké boleh pusat kesenian Bali. Sing jalan, jani marah ada. Mengulas pembicaraan seseorang boleh. Anda di atas meja berbicara karena kehendak Anda, tapi saya masih tetap menunggu penampilan atau bagaimana masyarakat. Masyarakat masih menunggu. Kan tuh yang tuh sekarang pembaru ini penggemar. Kéngkén? Ibu-ibu ada ngaguan, wih, kayak punya. Aduh, Kak. Foto, Kak, foto. Aduh, akhirnya mai Kak antiang-antiang udah sini. Eh, foto, wih. Aduh, jak solas foto. Cang di bucu sing ada ngurunguang. Ada nu kemarin lebar nih ngajak. Suntik ibuné apa-apa. Ada suntik? Bebas, bener gén virus itu mah. Virus apa? Yo, kéto karena anak dari kapan jadi seniman? Baru. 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 Yang cang nyén seneng masyarakat. Orang mana? Buyuling. Ramé tambah cekonyang cekelanyah bencak peteng lemah. Cang sing ten metem jumah. Menghibur masyarakat. Oh, sing metem jumah. Itu lah cang malu. Meh. Tuh main-main. Men kurenané yang kén? Hah? Men kurenané yang kén? Apin cang jo cang sing ruang kurenan, apin cang luat kamu main menghibur masyarakat. Hah? Masyarakat bangga dengan penampilan saya menghiburnya. Soal kurenan di rumah, nyén masih nyangkutin bangga. Yang penting kan sama-sama jalan. Tapi sing ada gini. Oh ya, sama-sama jalan, pang majalan, ada ini pementasannya, ada penabuh, ada penari, benarnya dukung timbal-timbal cai. Oh. Buat apa? Daripada ada pergi nyesal. Boleh, Cang. Kerja sama. Kerja sama. Satu kru ada nih. Satu kru. Penabuh, penari. Penabuh dengan penari. Jadi besik. Oh, dadi besik. Oh. Ngikel, ngikel besik. Yén cai, gamelan. Ngikel. Makanak pesu hitungan. Kenyal penabuhé. Yén cang nyelisih, tapi hemat Anda. Gampang dengan orang tua, tanpa gamelan Anda untuk besok 2 hari. Bin bidan kadé mesinep ngidang retak nu. Tuh, antiang penampilan anak tua. Cai ngangé répot. Sing penabuh mandung itu aja. Sing apa nabuh mandung uli Gianyar? Bisa nih. Uli Gianyar. Gianyar. Gianyar apa? Gianyar Banjar campur. Gianyar Banjar campuran. Oh. Mun luung tabuhé maru. Oh, ci lah timpalé. Demit san igelang. Igelang. Untung luung. Dong ni lah timpalé. Cang lah timpalé. Oke. Ngoyong tuh emosi. Melanin timpal. Karena melanin timpal, melanin timpal, jangan emosi. Nah, ngudiang nih, lah main sama jagoan, maaf, tolong pikirkan dengan otak dingin. Mangkin jelék, karena mangkin jelék, karena timpal sama kamar. Timpal. Sama cekong cincin. Cing lah timpal nih. Benar. Mai ke Mandung, nyén ngajak. Ya, Pedro. Jangan aja. Iya. Lu sebeng gini. Tadi sing yo orang nyemput. Kenapa jemput timpal gini mau ke Bangli. Mereka di mobil pekake bareng. Betawa nggak igel mai. Kak, ija nggak igel ke Mandung. Ilu cek. Ajak, bajak ben di muka ngelik menekang batis. Sing jelema sombong pergina tumben. Beli bensin. Tugasnya di Kediri. Beli nasi. Contoh, di Bangli sih ada dagang nasi gitu. Di Kediri. Enak-enak masak. Makan sih. Oh. Ini mah ya. Bro. Lo pangkengkeng ben dia. Coba Anda punya teman, saya orang tua begitu korbannya, besombong, mara nak tua, pas ngulah timpal. Yén cang oleh pidan dadi pergina kéngkén cang sing taén yén bertentangan kén timpal. Jelék, melah, seiya, sekata, hidup, mati, kéto cang dadi pergina zaman dulu. Oh, bani, kalau bani ngusang tutur. Sing kencang sing nawang, aman sing, hah? Aman cang cara ngerari sing nawang apa urin cang né beneh. Beneh, cang kéngkén. Oh, peturun Bangli harus saling support, itu beneh nih. Yén cang bukan orang Bangli, cang bagaimanapun seniman tuh jelék melah. Cang bélané cang. Timpal, yén jelék cang, cang jelék, cang jelék. Cang melah, cang melah. Gitu kena jelema tua ni malu tau. Gitu harus seniman sejati ada nih. Men apa tuh? Kéngkén timpalé gitu. Bareng, cang tenteng, nyebrang. Oh, men idola mati, cang ujang sing mati gitu. Timpalé demen, milu demen. Timpalé sebet, milu sebet. Timpalé ngeling, milu ngeling. I Donar mati, mati harus milu. Ngangklung bo latihan. Apa ora yang leber jadi. Pegat buat jangan. Sabar, Kak, sabar. Oh, iya. I Donar mati. Men? Cang nu idup. Nyén lah timpalé. Seluruh Bali nawang, bahkan Nusantara, Hindu Nusantara, onyang nawang, legendaris uling pidan. Onyang tuh maestro lawak Bali, ada Donar, ada Pedro. Ada Donar, Pedro. Men, Donar mati, mati. Nah. Nah, cang sing masalah. Ini baru polos aja milu, sing mula polos. Ampura nggih pamedek sareng sami nggih. Malih pidan, Ida Betara masineb. Tanggal 13. Nah, iya. Berarti tanggal 13 cang maan ngayah. Nah, lewat Ida Betara masineb tanggal 13, cang tanggal 14, cang nyak berangkat. Nah, wagang ring pamedek sareng sami, sané wénten nyaksiang wenginé mangkin. Wantah Iratu galahé sané mangkin polih matimbang wirasa masadu ajeng ring déwék titiang. Ledangang menawi ta wénten atur titiang tan manut ring pikayun, ampurayang. Sané mangkin. Duh, ngreres-ngreresin. Iya, Bang. Eh, tukang suling bangsat. Timpal cang belum. Yang dan dia sapunapi, duaning wénten piorah nyaman titiang, duaning I Donar ngantosang titiang. Bener. Inggih, yén ing asapunika ledang ring sareng sami ibu-ibu PKK, sedereng tiang ke dalam puri bin jebos mukutu nggih. Majanji tiang nggih. Duaning mal tanggal 13 pacang masineb, tanggal 14 cang nyak kan berangkat. Nah, mati. Udah sih. Men, amen nak ngeling tuh nak mati, bos ya, nyong jang bungut, bos ya. Sing ada ganjel nih. Yang penting tuh ngitungan dadi cang berangkat cang pang sing bener nyakitnya nyama beraya. Cang terus identik. Pang sing makenah sih, yen cang bener majalan kan ngalih ngungsi tanah wayah. Cai nu nyilih kemu mai, cang mati, ci nu api kapiutangan pelih bener kéto cang. Cang tulus mulut cang. Kenapa ini? Cakupang limane bagian cang, pang nyak cang. Ngalih tongosina wayah. Dija kadén to sing tawang cang. Pang sing paling ngatman cange, tulung barengin cang kemunan. Mbak tepuk tangan. Tiang aja mau mati tepuk memilu. Di leber aja lah kena sangsot masih. Ya ngujang mati macakan. Yén cang umpama ke dalam puri, nyén tawang cang, konyang senior-senior drama gong itu. Yudana, Gangsar, Lingsir, Dadap, Kiul, Dolar, Petro. Nyén tawang cang itu. Oh. Awang. Yén cang mati? Oh, konyang nama, aduh, ring bidang adang-adang maestro. Oh, gitu. Men. Ini orang matinya. Bang Suling. Lah, ngomong lah. Ijo nih, ci ngomong nih. Oh, dalam. Anak muda jangan sok ego dong. Berbicara di depan publik jangan anggap remeh masyarakat, tapi tolong pikirkan sebelum anak-anak muda berbicara, pikirkan dengan otak dingin, jangan sok ego emosi. Jelema tua, matiang, abaikan. Saya anak muda pang bisa berbuat seenak mungkin. Anda anak muda tanpa bimbingan orang tua, jangan dianggap sukses untuk berjalan ke depan. Buktikan kata-kata legend. Omong cai jelema gedé baya cini. Yén cai jelema tua gedé baya cini. Ngidang anak tua. Dodane orang saksi. Hah? Ngidang anak tua. Cang jelema tua. Umur boleh. Tapi jiwa saya tidak mau kalah dengan teman-teman Anda. Kenapa? Jiwa orang tua masih tetap muda. Yén cang cai, molas cang idang. Adi liu dah. Tergantung tuh, samping mang iya. Arah di belakang. Ini modelnya samping. Nah, itulah ada informasi. Nah, bawa arah. Hah? Bawa arah. Arah téh. Oh. Nyak dong bayuné tuh. Gedé bayuné soal minum. Gedé bayuné. Men? Kalau ngasih ngomong. Boleh cang ngomong. Boleh cang ngomong tuh. Men nyak bin orang ama munyah. Munyah. Men? Orang munyahnya. Cang amak ada yo punya. Kita di Bali minum kok orang Jakarta yang mabok. Sombong kamu, eh. Lén yén cai jel bang cang amat ci mabok, ulian cang dong. Risiko saya, maaf ya, kalau memang ada rekam-rekaman saya yang negatif, tolong bunuh. Artinya bunuh. Rekaman saya yang negatif. Padahal Pedro orang bunuh. Kalau Anda membunuh saya, hukum yang berjalan. Dong yang itu kan cang sing ada kedo, dia nengken cai lah ngomong nah, kalau kemarin nah, pada liung lah. Sing cang kan sing nawang, apa awak aja dua jadi ngayah menyamo nah, kalau anak muda, benar. Perkembangan Anda saya akui karena mengikuti perkembangan zaman sekarang. Begitu? Hebat. Tapi kekurangan Anda pasti ada. Buktikan kata-kata saya. Saya orang tua lekad malun katrok lengah. Bagaimanapun kelebihannya, kekurangan pasti ada, kekurangan pasti ada kelebihan. Tolong kerjasama anak-anak muda dengan orang tua. Jangan sok ego, marang lah kelebihan, kaku otaknya. Yang cang sama tua, orang ini cang wajar. Mari kita kerjasama yang baik demi suksesnya. Apapun yang kita laksanakan, sukses berarti kebanggaan untuk kita semuanya. Saya di rumah marah. Wah, oke. Siapa? Maaf ya, sebenarnya. Bapak biasa ya. Ada ya. Jadi kéné nih, awak mamarekan, jadi kan cang sing nawang. Ah, bener sih, anu mereka ada sih. Aku jak dua jadi menyambut, cang nak ulun tuni, uling di puan sing mana sapu tuh. Hah? Ini dikit-dikit pirang kan wagung. Sing deketuan, kéngkén carané, apa kata sih? Hah? Igesang dek ngomong, pirang kan wagung. Berarti yang igesang sing bunga cai. Yang dwagung medal. Bener, yang dwagung malu. Bro, nunas itu. Orang lemah sama, kenapa mau nunas? Bro, caranya. Oh, yang nak bare dwagung, dwagung sepakat. Sepakat aja. Sepat baik kato. Apa sing izin? Ini perlu nih kan baru bares. Oh, gitu. Benar. Rago harus punya inisiatif tuh. Oh, gitu. Nah, ambil dulu di tangga ratu dwagung putra. Sang Nata riki pinaka panyencengan jagat. Durus, durus medal ratu. Titiang parekan duwé sareng. Genah. Durus. Niki pamedal. Pamitan urip jam. Ah. Oh, delen mula mudane. Wibawa, kapuk len. Bener mudane jagat ane kengken ngono. Yen mbok mutu ayah-ayahan, jane paling medal tangkil. Luung gendingané. Sing aja orang luung nacangé. Engkén. Tomplok kanit kamu. Tomplok kanit, tomplok kanit. Gelah medal ngejang nas sing bisa karadang karadang. Maksudnya nas ciné karadang, awakné moyong. Nasé karadang, apa karadang to? Hah? Apa karadang? Mundur. Nasé mundurang awaké dini. Hah? Men nacangé ijo mundurang. Karadang. Oh, gedé. Ini karepé di lu. Bersih ini. Logo. Karyo gedé ikan. Ikan. Boleh. Wah, kem ngangon setoking selem. Kaos kaki, kaos kaki mah. Cicak sing ngawai. Duh, aku. Dia mesti ngalih senter. Dia mataken, udah ada pergi nih ngangon kaos kaki. Cang gelem apa ci gelem? Kan ya? Kén kaos kaki. Sing nawang ci kulit batu. Wéh. Wéh, musuhin. Uler. Nah, cang merasa keniban selem. Niki, dija ada kaos kaki misi kuku. Dija ada kaos kaki misi bubul. Nah, nah, pémék amat. Kulit batu kan. Aduh. Nang pemadu kan cang pemadu. Engkén. Yén cang beli nolih. Bener? Cing awak. Engkén. Yén cang beli nolih. Hah? Ya, mengirim aja. Bener? Bandung tuh engkén. Oh. Cang ke buri soréné. Bener? Wah, wis mangko berangkat. Ke Bandung? Ke Bandung. Jauh. Itu kan. Meli, orang cang beli sabun. Aku kena beli sabun. Mabuk-mabuk. No, sepeda motor Beat itu. Bet. Moped jelas. Wuh, Honda Beat kadang ada Beat orang. Wéh, jet nak tuh lah ini. Engkén. Tulisannya apa tuh? Mula tulisannya Beat, bacanya Beat. Cang sih nong bacanya apa? Ngocang Beat, Beat orang cang. Ah, benar. Cang orang beli sabun. Aku ada masiram. Oh. Sabun apa? Oh, sabun Lifebuoy. Apa? Lifebuoy ya, masiram. Oi. Oh, berarti sabun lu, sabun Bang Mi. Sing. Mas sabun apa? Sabun Bung Mandiri ini. Apa? Sungai deh. Lengkang tuh apa plastik. Aduh, jang song lain akan masiram. Oh, Dwagung memang ngigel ngaturang ayah dini purerna. Mamuk aji sabun song lain. Nenggakin motor but blit. Nah, kanggo cang. Nah. Maka apa sih kamu kenyataan? Kenyataan aja gini kan. Bener, kalau orang tunan apa itu? Yén jelék cang tepukin cai. Nah. Yén jelék cai ini tepukin. Gelah sing nawang engké jadi ngomong. Apa jelék, apa ini orang jelék? Lu biasa-biasa aja tampil. Limang tampil waé. Bo manus, Ci. Bé, bo manus, sabun Dove. Kan Dove. Ini namanya orang Dove, Dove. Sabun dekat tiang, dia kira kelabahan, ini pun api. Oh, gitu. Nggih, pun bersih. Yén cara cang nolih cai. Nolih kibané kapak-kapak. Jengkel. Ada pemain legend ke kini. Apa? Apa data? Engkén. Laundry bané kapak-kapak tuh. Adi laundry punapi? Yén ni laundry. Hah? Kudang kopok ngelang anu nih, ngelang pemutih. Nolih. Saput. Medangin bajra. Engkén. Brengmeh. Sing cara cang penampilan sini. Ais. Perak tadi raja. Ais. Kamen nyapu jagat. Ais. Kamen nyapu jagat. Udang mabadra. Ais. Wah. Kamen nyapu jagat. Ngena. Udang prada. Ngena. Udang sapote dari daerah Belendangin. Misi masambung-sambung. Ija ada saput sekemeter men. Ngisto baru. Kén udang, kén langsing Belendangin. Menika napi? Cai nyelekang raja, cai. Meniki napi niki? Sing tawang cini. Napi? Langsing biasa. Memisan jak Betara Balendangin. Nyelekang timpal den bisa. Niki Pétruk. Cang matakon kén cai. Nah, nah. Cang selem, cai putih. Kalau jelas, ini kok jelas, sampun Ratu ngraos ida dané pun uning. Nah, cang takon. Tapi, yang mula putih, Ratu mula selem, kenyataan. Kayak saksian né selem kéné putih. Badah bin matakon, ba jelas saktiné putih lho. Ya, bener. Putih né putih, putih makanya makarya putih kuning, saktiané putih. Putih sakti. Bener. Sing gugun cang. Hah? Nu saktiané selem kéné. Aduh, aduh, ngerasa, tapi buktiné selem sakti. Nah, ada bukti. Hah? Yén siap selem, hah? Nyidang majenang tala putih. Men? Yén siap putih, nyidang majenang tala selem. Amah ya. Ci ngelah. Oh, iya, nya. Ci ngelah Déwa Agung. Aduh, raja mara pesu ngikewang tala siap. Pas mara pesu kulit cangé amah cai. Iki Pétruk udah. Patuh. Cang matakon. Nggih. Dija ci mamarekan? Ngiring Déwa Agung. Oh, sik cangé. Sik raja putih. Nggih. Ada parekan sing ngudiang-ngudiang ini. Ngamah medem, ngamah medem. Adi kasar aja ngamah medem. Ngamah medem. Tolih tangkah cai to. Adi babak belur cang. Kéngkén. Menék nyuh. Ngaliang cipa patekan pang ada biang bas. Ada Déwa Agung raja menék nyuh. Makejang rajané sugih, ada raja lacur. Sira? Cang. Yén cai ngudu dini. Hah? Dini takonan. Sira takonan ati niki. Timpal cang menék nyuh. Sira? Suwarna. Tukang penék nyuh ada. Ajak ngigel uli dini ada. Sira? Yang terkenal namanya dini, Hah? I Gajah. Bola almarhum. Ngelah panak I Sampik. Ada gajah ngelah panak sampik. Tapi apa nang ngelah gajah panak sampik, Hah? Monas song tai. Nah. Gua kadung pelih, gua kadung lak, Bro. Ada lak, kan? Men cai, ija ada Déwa Agung raja. Yén raja nyén timpalé. Raja. Raja, pergaulan raja, perlu raja. Né ada raja tukang penék nyuh. Suwarna. Eh, ini nah, aman sing demen ci mamarekan ini, bekat, eh. Wah, udah ada kasar gitu. Yang sing kuangan parekan cicing ke kini. Tiang ampun rajin, tiang ampun rajin, nak niki males undang tiang gitu. Rajin manus aja. Ampun rajin tiang ada orang ayah ada tiang. Ini rajin nih. Ke piring yo ning amah, cang main dah, Pak. Amat kaget di parekan. Menang aduh menang. Ci mau bener ci lewatan ci ada. Ada ci main. Ci awak raja, awak parekan patut cari cang kadang raja iban cini. Sing dia raja dong. Menguda sing mak piring. Unduk tawang ci. Ngawak kadang bos iban cini. Lagi masalah selesaikan sampai awal masalah sampai selesai pelajari coba. Menguda sing mak piring itu. Cang nak. Ngamah cang. Hah? Ora itu. Ngamah kén cang. Oh. Megaé. Megaé. Iya, iya. Itu benar cang begitu cang sing ngumbah. Itu megaé. Hah? Cang cang. Piringé mesti ada. Nyén, Mbak? Sing tawang. Apa Suwarno, Mbak? Suwarno, Suwarno cang raja, Suwarno. Orang Suwarno. Ngawak golongan kéné. Nggih, Mbak. Bekaji. Cang sing kuangan parekan. Oh, nang pinter. Amen sing nyaci mekat, cang ka mekat. Nggih, saja, Mbak. Boring tuh milih pemimpin baper, jadi bedik-bedik ngambek. Mbok tawang raja nyerénéng. Ngletek dulu dang, Bin. Sing jago cing lah belar ini. Lu lama-lama ngedengang basang. Mak dadi raja, cang api jelék dadi raja, konen lain nyakitin banyak, sing jago cing nyakitin doang. Cicing. Eh, Dok, Dok, cang dong, Dok. Dok, Dok, kamar awak, Dok, kamar awak. Dok, cang, cang, nggak ketahuan dari raja sih. Dadi raja. Nyén. Tai. Cang. Hah? Cang sing bisa menekan nyuh. Wéh, dén mesinir bukan sini. Siap panggung, Dok, aduh, lengah. Cang sing bisa menekan nyuh. Cang sing tukang amat sing medem. Nah, binyak amain benar pesan selengis. Ket kororoban lek-lek sih. Ampunang tuh, Pedro. Mula kénten, mula ampunang tuh, duka-duka. Cang sing ngomong. Itu terus. Ih, burung cang. Barang bunut, sih. Ketawa, Cin. Nggih. Cara kuluk packing. Ini model di bungut bawa nih. Lah, kena ati. Aduh, Mas Wagung ngebanting rambutnya. Lah, kena. Ini baru cuma awak. Aduh. Itu tadi ngomong bahasa Inggris, sing ngelah norma kesopanan, Ci. Adi nas raja gak apa? Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Niki bener, niki. Cai bener. Men nas, aduh, ini gak apa-apa, Bu. Beda. Di buri sing ada nas. Niki masa nas, aduh, ini gak apa-apa. Beda, ada mau kisah, Bu, kecil. Halo, sang dik. Tapi halo, sing. Tengok. Nggih, mrikang tengah aduh. Mlakin tawang lho, kayak kenapa? Eh, ayo, ayo. Engken lho. Ayo, wanen, wanen. Bom Sugro, Ci. Ye, siapa? Mana, Man? Sugro nih, malu, malu usut tengah nih. Ye. Lho. Nah, nah, nah. Dadi, dadi, dadi. Dadi, langsung. Yo, yo. Langsung. Ada orang Sugro nggak apa-apa. Nih, nih, ada lalu lintas. Dah, kok. Nah, ben bidan, ben bidan, ben apa? Adi Prabu, Prabrun gelayang. Angin, angin. Angin, angin. Menang nih, Dwagung, menang. Truk, truk. Tak, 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 nih. Menang nih, menang, cek. Iya. Hei, patuan, patuan aja terlepas nasa. Ini Dwagung patuh menang. Eh, tinggal. Yang benar aja ngambul-ngambul ini, tekekan deh. Tekekan, bro. Langsung terus bilang ngambul, ngeles udah. Ngeles udah. Punapi nih, kok? Dwagung. Ya, ya. Engken nih, kok? Sing mabuk. Engken nih, Tepes. Bener, Pedro. Yén majepit kéné, engkén Dwagung menék nyuh. Bin, bin. Penékan kéné Dwagung. Suwir-suwir boman belum pun. Bocah menék babak tangkai. Pantat kan bané gedé-gedéan. Kasar aja. Roro bang nama. Sama mah. Pucet tuh bang ama. Jangan kenal. Aduh. Nabi nangis, Pedro tuh, Pedro tuh. Nabi. Paten arute mah paling. Tangi, tangi, tangi. Pedro betawa nangis nang jemakin leput ngawak. Cikin malunan ngayah di puri. Cikin malunan ngayah. Cang dorinan. Mula panjenengan puri nih, Bro. Ah, itu ngawak-ngawak, itu ngawak-ngawak. Enggak, niku. Panjenengan puri luk selikur. Niki. Benar. Oh, beda anak putih, mangkin, Mas. Pantangnya apa kata Ji? Nabi. Mas. Oh, beda anak putih, makanya ada selem kene. Barang kuno. Padang kene. Mungkin kulit adune ngamain. Wah. Dan mrikin gini. Dekat. Hah? Mas, nak sing misi mas. Men? Kan baru misi mas. Men gitu? Ji ngawak-ngawak. Oke. Mas, ini Mas, toleh. Nah, wih, Mas. Anjing orang mas, maru ada tuh lagi mas. Ring aja mas, yang bersih proyek nih kan. Menep, menep, menep. Engken aku. Pang sing tawang mungkin banyak, ya. Engken. Cai parekan aja ada dua. Engken. Bekadep. Adi ada? Mendugas kopi dia pangkai cing amat. Biar pak, kan cai bareng. Nggih, nggih, nggih. Terus ngadep. Oh, mas itu mantep tuh. Ngadep. Nah, kalau jani liu masih dagang bakso. Liu dong. Aduh, lén, mas Daud Ugat. Ngelek mas dagang bakso. Begitu, Kong, begitu, Kong. Melangin. Nah, pancing, pancing, pancing ngabul. Menang bago. Ngiring murdaning jagat pangluung bebaos sami kenten. Pas. Inggih, mamitang titiang. Durus mawacana. Dija ada raja jangkeh. Harus kenten? Melait. Melait engken. Maksudnya. Tumben ada keris overlap kan gitu. Kepiang-kepiang kunang-kunang. Nggih, Pedro bener yen gitu kerisnya kira. Nyen anu, anu, anu. Mungkin dua gong meneh. Cai, anu. Bro, bro. Iya. Yen sing ada cai nangkilin gelah tabangane jani, sing sida purna kayun gelah. Nggih. Apa winan kita? Gelah pinaka manusia saksi nyaksiang karyane Nama Utama. Nggih. Berasang gelah. Ada telung benang tiban sing taén ngaturang karin. Kéngkén subatin panjak lahé dini. Nggih. Sumangat, sumuyub bakal ngaturang ayah. Wih, magenah, ada mébat, ada matanding, Benar. Ada menéknyo, ada ngelah. Bé, mesiné kita menéknyo. Tan, tan. Kéwala kéné to. Nggih. Rasa ayu bagian gelahé pang maan masih nyaksiang. Pang ada anggon gelah tetuladan ditu di puri mani puan. Nah, ini panjak gelahé di anu ngaturang karya ke kéné. Bro, yén cara di jaba studi banding ada. Oké. Ah, pang anggon tetuladan di puri kéné persatuan ini di Bandung, anggon contoh di puri. Banyak repti kéné. Makin tapi pada kasep. Kar nyaba kuda gelah ngaksi. Hah? Anaké ngaturang ayah. Hah? Kéngkén subatin ngaturang. Dia kan nyak, kan nyak ngiring, mungkin lemot, lemot, lemot ayo kan, kan nyak. Itu tuh. Ci, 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 didian ke puri, ci, didian ke puri. Cang ngiring Dwagung, Pok. Oh, ci ngiring. Ah, lemot ayo. Sini ponakan ini, Pok. Nah, cang, nah, cang. Wang sini, cang. Nah, cang ngiring, cang. Bener di puri meno. Tiang ngiringang, Pok, tuh. Jual kéné tuh. Iya. Dia nado banyak tangkil. Titiang bener nyanggra demen. Bener, bener. Mangda nyantosang ring pemerintahan Cokor Déwa. Terus, terus, terus. Nggih, main, Pok. Punika. Durus. Cang puri. Maksudnya, cang. Main, blau, blau. Blau. Boleh. Penyo ratep misi tetep. Ding, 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 ding. Beli. Inggih. Bayu Reza beli. Inggih. Sekondén beli ngajeng. Hah? Inget bu banten saé, Bu. Bu, konyang bu banten lengkap. Ay, di bu beli, di mana beli, Bu, Bu, mara cangnya. Apa ya ada nih? Inggih. Milu kalong-kalong belum jeringi. Nyana lah, wah, banget. Waduh, kaé bi beli apa ale, Bu, kaé bi sing bani. Beli. Salam, salam. Aing, aing. Aing. Pasti dewan dukan, pangkung. Bener, bener. Banten beli gitu. Bu, konyang bu banten. Begitu, ada cangnya. Berarti rencang ada Betara nih. Aing. Bisa. Aduh. Nih. Nyanan lagu adéna rencang Betara nih, nyah ke sini. Aing beli. Mai, mai. Apa ya tuh? Ah, nyén ke Plaibin? Né Tonyo. Iya. Né ngujang suara ngilu mulai. Adéna apa nih? Pakai Plaibin. Cang jelema nih. Jelema nih. Jelema. Oh, lakon kulit Islam. Udah nyoh bu perkosaan. Nah. Ada cara kuluk packing ada. Nah, kuluk packing. Halo. Halo, cantik. Hai. Halo, cantik. Hai. Ada ning teke gimana lagi sama halo, cantik? Dungan dini metakon. Ah. Kamu Tonyo jadi bisa lain. Halo, cantik. Halo. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh. Ya tahu tempe. Kok tahu? Halo, cantik. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tempe? Ah. Kok tahu? Kok tahu? Aduh, senyummu manis sekali. Eh, cowok, cowok, sini nah cowok. Halo, cewek. Halo, cowok. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawa. Nah. Kamu nah itu yang bagus nah, mana beda? Halo, cantik. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Iya, kok tahu? Aduh, bisa menghilangkan haus dalam diriku. Cowok, aku sekarang. Halo, cewek. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala galon. Iya kan? Oh, aku cara galon. Berarti kamu yang bawa kerannya. Sing keran. Apa? Knalpot Vespa. Engkén dong. Cenik. Munyiné ngerinting. Ini menyemprot. Ngoyong ya, ngoyong. Wayan, Wayan Suwarna ada. Bah. Adi ini ngoyong, ngoyong. Adi ada jelema nyah-nyah kok jangan. Jangan naik kerisnya, nyap di menek nyuh ya kan, Agon. Nah. Udah beli guminé panas gati. Sing lemané petengé masih ongkang. Yén masak ora pasu pelem alapa. Yén malalem jejak rebut puyuh. Apa buwena laguné galak-galak. Ya mamilih midang aé barak. Suba tawang laguné galak-galak. Lumasaré mesrana bawang-bawang. Lagu jani bungutné buja-buja. Sadelana bungutné nyidang-nyidang. Masa? Nanging beli dini lakar siaga. Anak kaping sasaran laguné gedé. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mini. Cempaka. Cempaka. Aku dadi cempaka. Beli kar dadi dangap-dangap nih. Inggih. Baik. Makabar nyelepek. Eh! Wéh, di pura, di pura. Nyelekap, nyelekap, di Betara, ngejer. Nyelekap. Oren, oren. Anya. Nye, nye. Nye, nye. Le. Le. Kap. Kap. Tuh, nyelekap. Aduh. Dangap-dangap mah. Makabar. Makabar. Nyelekap di bajang. Yang ija ada dangap-dangap tepen bunyin bingin. Léak, Ibu. Dalem Sumarno nih. Sing bunyin bingin, eta. Mana, Bu? Palem botol. Pelangi, pelangi, dua gong mana? Dia naik punyan cempaka. Nah, nah. Yang dia yang tadi punyan nyung. Dia beli ke Raden Sumarno. Yén tiang dadi sundesa trengking apang galang. Ikin, ikin, ikin. Aduh ya. Ikin. Bangké dan stroke. Langsung kumpul, kumpul. Beli kar dadi tukang kompani. Ikin, ikin. Ikin beli. Jongkokin kecirin ban japretus. Jé, apa kleset-kleset sama sulepuk. Dong mesti nakonin song tukang kumpul lengeh, langsung kumpul ada kesempatan. Yan kumpul sing misi sepretus sing nyak idup trongkingé. Iya. Sepretus sing ada. Song sing nepuk. Song, song sing nepuk. Hah? Cuma beras-berasan lagi sih. Sinampura, sinampura, niki gending anggen hiburan. Makedékan, makedékan samilang genyékan. Malih tanah, malih tanah, beliné aji telu tengah. Ngelah somah, ngelah somah, sing taén maos jumah. Ngelah somah, sing taén maos jumah. Malih sambung. Malih sambung. Malih sambung. Maliné ditu di Flores. Yang jadi. Bali sibuk. Kemudian. Bali sibuk. Dadi bledina bondrén. Yes. Wadah Bali. Silang pandang tiang dingin. Sapa tekan Baliné mulih. Udah. Gimana, gimana? Sumarno bingung ya. Tiang sing sabar. Suba. Ah. Eh, tukang tabuh yang ingkang. Biar kene bersiap. Begitu yang gitu. Sabar ja sayang. Nyanan banga ja tiduran. Tiang sing sabar. Ngoyong lingane. Suba ngantosan. Sabar ja sayang. Nyanan banga biu melaplap. Biu melaplap? Oh lala. Oh, ini. Ih. Naik-naik, gitu, gitu. Yeh, ini nyamang bensin. Aduh, kewah cang bana. Oh. Tidak. Ulun Danu. Ulun Danu Penelokan Kintamani. Asik. Gunung Batur. Hei. Ada di Bangli. Ya. Sun kangen nyelelok itu lalu. Aduh, beli nyeri. Sik. Suba nauh tiang nyanggerin beli. Dasar ajau beli sing peduli, né penting ketemu ati. Tarik, Bro. Caradang, caradang, atiné ngono. Bawa ada, nak ada, ada Maradona. Karadang, karadang. Iya, nih, ini ndak sing cocok nih. Sumana, sumana ada, enyuh ada, penekin ada, i sumana sing ada. Sing gitu. Yé, yé, bes bongah, bes bongah, masa nak magending-gending, masa nak ngerayu-ngerayu, nyerengseng, eh, sing san bisa ngerayu nak bedik. Magending nah, orang nyaman ciri. Biasa, bro, biasa. Magending, magending. Cang magending. Nak magending beli tuni. Lek atiné. Adi lek, mumpung ada orang ayah. Dodane. Makejang uning tang jelema tua. Ada cai jelema truna nempukin nak bajang. Wah, ngerayu duet magenep yen awak tua rena ngerayu. Weh, ada pulesang bener nyumbang. Weh, acung. Ampura. Engken. Ampura tiang temen-temen kira-kira. Weh, sak sing dem. Ya tadi makejang colek. Ini bener tuh. Pak! Ujang lato-lato nangé jemak. Ai, masa sih dua hari beli, beli, beli coba ngerayu. Iya, ada ya. Makanya biasa nggih, ujang masih biasa tuh nang gitu, nang biasa nggih, Bro. Ada nggak nasi macan aku yang tiang jelema truna pidan sing kati orena. Ah, coba magending ngerayu. Ampura, donasi tiang jelema tua, tiang sing juari mungkin kene. Sing kene. Nggih, amun boten. Biasa. Nggih, nggih. Mengko kan minta ibu. Ngoyong. Sepanan deh. Beli dot lakar ngipun tekin adi sing juari. Bodoh. Ini penyanyi betang mesti nyolek-nyolek gitu. Oh, iya. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Sing juari. Biasa kan, Li? Sing juari. Sing juari. Adi suun magending ya, kan gamelan gua maket. Ya kan? Ya kan? gitu. Magending biasa, magending ija ada penyanyi mesti nyaplok bungut. Magending, magending kan munyi, pesong jang bungut mesti ngamah. Nah, ujang mesti nyaplok bungut sini tuh. Udah mengelak wajah dua ini. Ada-ada aja cara digalak ya. Men sajan, magending, magending kén. Lu bungut cangé tolol itu. Men? Awal cangé kéngkén. Cang nak ngorang jelema tua sing juari. Nak eluhné rumah sing kéngkén. Jeg cang paksana mulai ada yang ada kan. Begitu cang magending, cang magending itu perlu dengan penjiwaan ekspresi yang Oh, benar, itu benar, cang. Banyak lagu itu. Begitu ujang sing ngaplok bungut. Sini awalnya. Undur. Beli dot cakar nganggur umah adi sing juari. Gunung begitu. Beli dot cakar nelpon kaken adi sing juari. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Cang mai, nah lu tuh mai. Nabrak. Oh, sing sengaja. Kén? Sing sengaja. Kén? Tabrak. Cuma di belakang. Oh. Sing sengaja gitu. Oh, tabrakan gitu. Eh, melang ci mamunyi nah. Oke. Sing sengaja. Kéngkén maksud ci sebenarnya, menghargai ci bedik dadi nengoni, menghargai cang sebagai naluh. Eh, buat ci ngamah bungut cangé kéngkén sebenarnya. Di pura nih ngigal ada karya jadi naon ci. Sing sengaja. Ya, pasti. Ya, sing depan ci jajan dah gitu caranya. Hargai cang bedik sebagai kaum wanita tuh, Ci. Iya, iya, iya. Siap, Ci, Ci, minum, minum. Cang, antara cang, cang Petruk nih. Eh, dah siap, dah, bercanda. Nah. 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 Ah, mungkin mirip pendukung ci dini ke Keramet, ah. Surya kan jebos. Bukan liu pendukung ni, Petruk. Aja nyaplok bungutnya liu dukung. Bangga. Pebalih, sing tawang pebalih. Pebalih, cang melén-melén. Kijap-kijap mata. Waduh. Né bang ci contoh kén Ida Dané dini di Keramet, ah. Diam, diam. Eh, dia ci ngorang tabrakan, ah. Ci sengaja mara niman bungut cang tawang ci. Nah. Yén sing puas ci niman bungut cang mara diolas nah mumpung liu pendukung ci dini. Né ada pipi kanan, pipi kiri diolas. Diman sep. Yén sing ci puas niman pipi cang diolas lalungnya jadi. Lalung itu. Bro. Kok saya ngal bedik, ibu ngomong. Ini sih mai. Lalung ini. Né amah, amah. Amah tuh. Oh iya. Amah tuh. Apa? Amah si murine hasilnya aja lu bilang mah. Amah. Wih, amah cai jeung amah. Mah cai nyaplok bungut. Tapi cai, cai, tanyanya cang mah kena. Bukan aing kén. Anak muda tanyanya. Pipi kanan, pipi kiri tidak puas lalungin. Amah resiko hukum. Wih. Amah dianggap enteng. Cang jelema tua nih. Karya dini di dalam. Yap. Dudane ngomong waneng aluh nih. Oke. Weh, sing kuat kanan kiri lalungin. Duh, cang keto aku. Langsung lalungin, Bro. Apa lalungin? Iki. Eh, Dok, ya namune ke kanan deh, malu cuman. Konen berangkat, timbal ngomong. Lalungin langsung. Apa? Lalungin. Lalungin. Hah? Didian dong lalungin. Nah. Sun ngigel. Hah? Sun ngigel. Sun ngigel, lagi, hah? Bani ngomong gitu. Lalungin, Bos. Eh, amun sing puas nak tuh, barengin nah. Orang gratis. Artinya yang kira-kira sun ngigel barang gitu ngidang, artinya ngidang. Hah? Ngidang. Dia main-main. Engken, engken. Cara motor desa. Engken dong. Asal aminan kewah ngidupan. Asal boy hidup, kewah kematian. Oh, ini kotak, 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 kotak. Wayan, wayan, benyon. Lo nah, gitu nah, ada karya ke kéné lah ati raga majujang sing kéto, raga pengayah kéné. Tiang mengerti, ampura ring semeton sareng sami, istri-istri, tiang tidak mau tiang sebagai orang tua, apalagi laki, tidak mau tiang meremehkan, melecehkan kaum wanita di depan publik. Tiang bisa menghargai harkat wanita, biar angkat. Tidak ada dengan kata. Oh, artinya sing sengaja. Sing sengaja, kemudian. Nah, kadang tiang belih. Tiang jelema tua belih laksanan tiang. Ampura. Nah, satu sangat. Nah, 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 nah. Masalah perdamaian apa kata, nah? Penipuan dah, nah, gitu, bina. Ah, nah, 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 makasih, Kak. Adi, adi, adi. Tukang belik nyuwun sing wani, Mbak. Lau. Ya. Oto, oto, oto. Ada. Terus, punapi mangkin? Mapan karya suba mamargi. Ada. Ada? Tawang cai. Ada? Lan malu kedini ngaturang pangrena kayun. Nah, dua. Ida Dwagung? Ya. Ida Dwagung? Sesuunan. Aduh, pamit anugrah titiang Ratu. Sesuunan titiang Ratu Dwagung. Ampura titiang Ratu Dwagung, sesuunan titiang. Diolas. Engken niku. Dong orang sesuunan. Engken. Yen sesuunan teka uli tegale. Hah? Teka uli uma nas papas, danyo. Itu mesuunan ada ni murna. Ampura tiang Dwagung, dong bakak Dwagung kacampah-campah. Kewala jani, nggih, lan lungsur pangampura. Ritatkala meh cauh pete matur ring pangayah sami raga ngaturang ayah nunas pangampura. Menawi ita wenten atur titiang nenten manut sajeroning ajana ngaturang ayah. Ah, inggih, patut. Titiang saking grup rombongan Petruk CS nglungsur geng rena sinampura banget anggen kenamatan titiang rauh tangkil mriki ngaturang pangrena. Ah, malih pisan sinampura, puputang titiang ayah-ayah titiang antuk parama santi. Om.